O se tala fia le tato mau el polpo. O leo o talia ele mauta. Ia faltuanga. Faltuanga ia al komiti whapitoa lea sa matuwhiroki. E le tūlanga o tātou Sitiseni. Toe whafo i mai tātou Sitiseni. E mantua whoki. Pasia le tūlafono le nei New Zealand. E le tōsanga a whiwhirau fu wha. E wha Sitiseni e tangata Samoa whana lau. Mai tōsanga na tau le a whiwhirau whaiva. Ano ngala tangata Samoa umai whana lau. I le vālea. O komeki a Sitiseni Samoa. New Zealand. O Sitiseni New Zealand. O te mira nā. A lea vea ia Samoa. O lea tunu upui e Peritania. Rana wenga la tato British subjects. Whakasi e mangisi. Makukai. Te korula e atunu. Lea la ua tupu le mele. La tupu. O tuturi o tato tangata ma tangata le Pasifika e te whau. E le vale fiku wha, e le fiku afensa lau, fiku koru, fiku wha, fiku lima, fiku ongo, fiku. Tutuli i mo meo te whau. Le lana maua i mas na Samoa lea. Na whailea o le whamusinonga e te whafo i mai Samoa, le la whamkanaku e mamana mai tangata. E tangiloa le tina lea. Malana lo i o toka pata. Qua kuku o mamla mo taka ya i tūlafono. Nā mele i whamusinonga foi le momoa. Le taipe o tako district court. Sa whai moi a New Zealand magistrate court. On whai inai lea o sitina lea e malo New Zealand immigration. Lai mele ngā whamale ki poki o mai o kakanga. Ono toi avelore tau sanga i lunga i le Supreme Court o le whamsino maurunga. Koe malo foi i le malo misia. Avelore il whamsino ngā maurunga ki. Whamsino tau sanga i Wellington. Toi malo foi il malo o Nise. Koe whamsino. Ai le fina wa ia tau kunne. Le tinale nei avelo e peltatia. E le taimera nga, o le whamusino am whai ule anusia, mauro, e privitaus. E ia matulo i nao. E sa oelo mali uala, o tangata whana lau, tangata Samoa whana lau, e le vale, o le taimera tu la fora, la finsolo whaia, e le finsolo whaia, mala to whanau. Longa winga, e au fiai mala to whanau. O tangata Sitiseni o Nusera. O saulo le umalna. Mungusulo mo tu whainga malo mo tu le whai. Ai whai le mele o le protocol o le whainga lea. E whaiai o no ta i yafesela o tangata. Whai madi hoi le. On umratu misila tate. E whainga tai ala to on tau ave la tuta tawai. Le se la wafi tangata e otu. E mantua la le wa whai lungo o manatu whatangata. A tu la whaka. A tu la whaka. O le matau la i ungan whai. Te mile whatoa o fiatua au tono Palemia walu o le afoi o le umina o iai. Le ua lua no foi. Le valu lua. Ma no foi ngai
mua ale HRPP no suia kui fati alofa. O matu Tuualalo ina usfano. E lana usao tu ele stop. Sa te rea lal matu te. E o lava le I whaia se whainga lafo pe e a New Zealand. E whatino le unga lea o whai. Au moso New Zealand wha e a whena malo. O lea lana na luai ia vai. E foi me vai. Você me vai le. Ia le whenga le ta ia whesena. E leo se mea na whatono atu e le rai ma Faafetai. Na mātou e kasi ai. Piko leo te rea lo te ena o tau pule nei. Le voi whamtala au I le leo tusi foi le Palemia. Lai maua umai ai na. Le whamane ngā upu ia e whai atu. O le mela na o foi na tusi. Wa ule la va ka fiofi pong sau le whafoi. E no stepa lo te il malo o New Zealand ma le lato mele fai. E o le mafuaka. Sa o New Zealand la fe se lo fi kuako ki mamra ma le ia. E se tasi o porto la mel malo na o waluai. O te ngalu e Faafetai tonu o tangalo ma tupe New Zealand. O ule o te ngalu e tonu le lo fiso tupe Samoa. Le lano waluai mo meo porklame le amalo e ala la voi na la famkana au I le kul whainga ka o le mo meo whai no tangata e le suenga o se whare e maria anga o le telena ia o me kukia no whai e le se mato whare mo ai o nantu I lunga pasi ma lunga o train sa whea wai. E no mokua I longa le anga upu e lafu mai ake. Ke raku le train e mako mai mai Wellington I Okilani. O ke mga whakau mai se Orange Mall o Wakangi whiai. E ke ngā o kuele se vinga. O koe saure I o telefoni rodi ai. Ale tirigo mai roa se whangure o ke oku I o ki rami o wharo o ki lele o nei whai no rangu ko ki whai ngā nei o ngā loku kanka e waku le whangokasi whakonu ngā waku le o le mawhane e aka mai o ke o whawhene o kene e whai ana ko la e fo ie ma kwa lea ma ku kala mo e a mua ma so ma ke ia awa kala si male po feo ke lo kwai oi ma ko e a ku lo kwa te fusa cup of tea e kala mo mai ale el me o kwai fa ma kala ku lo ma yo wala ma ko ki ma ko ya na ma ko yo o ku nga ko mais o mai o ku nga ko mais ele lá ele o com caifa longo vi mal cair nga o caifa o le vadeo o al caiao la ele curan caifa o macanari que kilo ela te para malamba le I winga I mosia sa faio tatu tot o le foi la na momo wai ai le matu tausi ia tau ma whakewhoi ma la wofo ia maleala ma mātou vaenga. O le aave le tātou le maua o le HRPP wana pau ale al whalako o le vaenga I Samoa e ngō se vaenga e pui ai a tau tata. O le ia kau melea e le whaionga mako wofo vai. Ia mako e ale I mātou lava topu. Mātou whiri le o ale o ke pneumonia. Nā wera ngā ko wharono o ke kare hama. Mā vela u whaira o kau kala whāro I kai mia ma wharau na mātou.
Ai, o le kele foi o sosangi na tātou tangata. O Faafetai, tātou tangata umaia e ala New Zealand. Apena foi Australia e longo mai ainga. Ia o si vaenga le Blue Hearts. Ia e o lango foi tātou vaenga ia apea foi ma le whalaputonga tele. Tangata Samoa o lango mai i le HRPP. Whaina tu moripa. O isi o tātou professor i universite, o tātou whanawa o ina, o lo fia. Inga o mai se pe o le kamore, a papalangi le, kakanga ola i musina. A wale a manea le tūlanga o le ola, ma le Sitiseni musina. O lea o ne tala noe unai, e manatua na o lato matua ma whainga leanga ko sa whai ai ke lea la ua ane ai whai whai lato mau e te tau na wha asiksemi umatata e tusa matula whono ai mai se ia ainga nei le mau e lato le whamolianga le o lo fia e lo wai atu saulea kalavou saulea e ka mai o au le loi o au le fomai. E ma te tō te leo nai Faafetai, Katoliko, mai si a karisia. O angai whai ala ko mau, ia whapenga fo i ma kako vaenga le whawhikau i soro mai nunga. Le kaimi o ke e mai nge chapipi. Ia o fia o rako whenua iai. Ua ku e se uma, ko e ngā whe se se inga. Ai o e lawananga le mea leo. O lela, o se tala fia la. O lela e le i moa mai. Le whai unga. Bo le whai unga le foi la e ngā rue la toi o. O le mea matau. Te lea le sosani. A si Tamaitai Palemia le Katalenge Samoa. E tuo fina patu. Lo o i Peltania. Seria male le pota ato lu suto sanga talu na maluel tene le o le loia sini le a fala ko tonga ale fo i Commonwealth fala tonga le le Commonwealth le au sumai le fontanga motu no umal Pacific. Ia, sa avea fo, e fo te mi nalo nei fo, avea ma lo ia sili. Ale ACP General Secretary Lesa o whengalo ngai. Mo sina, mo tolu tau sanga o te le i avea ma whepure. Sa i fo ila ina ia stamatai ia, lolo wila. Fala por tonga le Commonwealth le la su bel fono le lima suono la fai o malo fala por tonga le sa to e vane le so cha ma lui e ko ki se la ko su la fai o malo e fixu uomo ia o se la e fixu uomo ia a fixu iva ia malo o Afrika Carpiane mal Pacifica ia male o consulte o le Comissio Europea le lai mal mal kengele ia le loia le e tūlanga whapea o momeo Sitiseni o ka fia whamarus lima se lau kausanga o ka ofi e se pania e Sitiseni o ka kaipia ai koe whafo mori i ainga i whangau ala tō te lima se lau kausanga taruaina a ese whamalosi e malo. Tapena foi la Portugal.
Whapenga fo sia mangi kai miro ki la. E mo ko ki la. O se vai kai miro le kosu a fiusera ko uomo. Il falima le kakai e moki ai. Ka kupu nei. Le rai a voi mo ko fa foi la ko restore. Ia Sitiseni o siama. O ta o ta Utaia. Le ave se fa malo si e siama. O mga umala yang ave o yang isa. E a voi. Le ia me nga kup nga ese ia si malo. Ia Sitiseni o lato tamata. Ai mululiange o ko fa fo. On e varien mea sa le tau fai. O le ia tau tamata no. E pera nga ave o ai mea mga nga kai ngai uma ma fifi ma ave o yang isina. Ia tiro ia. Tiro ia. Il roto le fiamma. O le soifua tamata. Ma le o ai malo malmalama. La koe fa fo ia Sitiseni o Bangladesh. O le ngene o se mele matanga ni se. Le koe fa fo. La fo no fai mo si malo. O le tulanga la no fa lo ngatu ta pa se fina ngalo. O fia me ma le fena malo ai lo tu tali pure au ko me fa ia la ko wa la ko wa. Ala sia ko wa makau ya chawa ya mo fa no ya le tu la ta ala volte ala Tuualalo ya ile te mara ko ya bisi o kat o kalinga ga ko mo wala la tu tali fai de Sitiseni ma ko on ta fia ile le tu inga yo no sa era ko fai el mele nga mua e ringa ko fa no mangi ko ai ko ke manga o e a foi benefiti e me longa lua nga mo ko Sitiseni mo ko mo fo ya ora vale manga is tamata o lo la to fia maua le mangia le ko mo manga ku fa no was nga fa pe Sitiseni mai nga kai mo kwa ke le so mi mo fa au ya o me ni ma maua seleni ya o ngai ni ya o ma bau la ala Tuualalo malos ya el malo suile la forma ko aver ko ka o ya o le o to e bato to manos natu lango tau pula na lango a foi fenga malo china ya ole Tuualalo malos ya na ile fenga malo lo yene sui ko nga ulanga ya lango le biolo tom fa ya ile tu ato o te Faafetai ya ila to uma na ngole mata upu ini chila Australia fa pe fo i masio tatu o tunu lei. Ile te tope o tau a tau tau sanga la ave Faafetai fa toa. Ya nae to filau se iuli malato uma la ramai au pito la malanga mai Samoa e fa mautu watu se tulanga o ngā luenga sa mo mia e pe na foi na yo tatu tangata olai o da do iskota ba do filau la to uma o lo ngalue la to uma foi o tamafana o Samoa o lo tulanga maulunga i sosim tata e tono ni sila ma Australia el tau sama e on turai mai ai Samoa e vea matata o New Zealand fa politiki po tata il malo New Zealand po tata fo il malo Australia e possible mana be ai le tulanga na tatu te taloi ia e mo mori e Faafetai ai la to una i per tau la mai le mai
ai masi o le iai ia nai vaenga lai fai mai toi fia tilo iai ia sao whangan wha mo tātou tata uma ia ole ola u wamiangi le popo ai la fotulo ia tratou po iai ni ia tō fo ia miangi malo losi tō mai mautou e a fo i whakutalea i ngata ma mawhatua